Tsawra ai Tungwa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law, dai ni 2023 ning, August shata 31 shana shiga ni hpe ngai Shi Christina na tishna tang dun sa wa na re. Uhtang yan mayan hta hkawm sa ang ai mung shawa langai hpe August shata 30 ya shani Mawdaw lam makau hta Myen hpyen gumshem dap ni du gadoi sak kau da ai lam ginra masha ni shiga shana wa ai kaw na chye lu ai. Sak kau da hkrum ai wa gaw Manmaw maga de na Myen hpyen mawdaw ni lung wa ai hpe KIA hpyen hpung ni hkap gasat ai ten lai hkawm sa ang ai Bangkok mu mare na salang Htun Seng a kasha Kyaw Htwe asak 28 ning re hpe na chye lu ai. Manmaw hte Myitkyina mawdaw lam ntsa shara shagu hta shani shagu ngu na gasat poi byin nga ai majaw, mawdaw lam makau grup yin hta wa nga ai mare masha ni shim lum ai shara ni de Jun shata kaw kalang bai hpyen koi yen nga rai nna, Uhtang yan mare masha ni mung August shata 30 ya shana daw yawng shim lum ai shara de koi yen nga ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw ndai laman hpyen karum mawdaw ni htaw kahkyin nga ai rai nna, shim lam la nga ai Myen hpyen hpung ni hte KIA hpyen hpung ni ang katut gasat poi ni byin nga ai majaw, mare masha ni hpe jahkrit shama dingbai dingna jaw ai lam ni mung nga ai re. Mungmyit Sinli ginra, Muse Namhkam lapran, Jalen Jawng Kawng kaw, August shata 29 ya shani Myen hpyen gumshem dap Tamak 99 hpyen hpung ni, mare kata de laknak kaba kap bang ai majaw, nta 10 jan hten za mat ai lam mare masha ni tsun ai. Hten za mat ai nta ni gaw, Kawng Ra mare na dum nta langai, Hpai Mau mare na nta lahkawng, Zelan mare na nta mali hte, Namati mare na dum nta manga, yawng dum nta 12 hten za mat ai lam, mare salang shana wa ai kaw na na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hte TNLA hpyen hpung ni gasat gala laja lana byin wa ai majaw, mare masha ni hpyen koi yen nga ai lam, Muse ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Hpyen koi yen mat ai mare kahtawng ni gaw, Kawng Ra, Sai Hkau, Namati, Jalan, Mangkawng hte Maisau mare hkan na htinggaw hkying mi daram, Muse mare kaba de koi yen nga ai lam, ya dan nawku hpung wang kaw shanu nga ai hte, malu masha yak hkak nga ai lam ginra masha langai tsun ai. Muse maga de na nawku hpung wang de wa hkring ai ni wa hkring. Muse jan jaw nawku hpung wang de wa hkring ai ni wa hkring ai na. Ya gaw nawku hpung wang kaw na mung laili karum ai na. Ndai shanhte jinghku jingyu ni kaw na jaw sha sha rai na nga taw nga ga rai nga. August shata praw kaw nna, Mungmyit Sinli ginra de Myen hpyen gumshem dap ni, hpyen n-gun jat htu shadut chyinglau hkawm ai majaw, KIA, TNLA, MNDAA laknak lang uhpung ni hte, gasat gala shani shagu ngu na daram byin nga ai re. Gasat gala majan laja wa ai majaw, hpyen yen mung shawa law wa ai hte, Yisung hkauna galaw lu galaw sha, tam lu tam sha lam hta, yak hkak nga ai lam shi sawk kalang tang madun da ai. Ginjaw ginra makawp maga shawng lam hpyen man rai nga ai, Madi Yang hpyen man makau grup yin shara de Myen hpyen gumshem dap kaw nna, August shata 31 ya shana daw hkying 2 jen aten daram hta mung, hpyen dek nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai re. Myitkyina hte Manmaw lam mayan hta ndai laman, majan bai laja wa ai lam nga ai rai nna, gasat poi byin ai shara, Jabu hte Tabak lapran, Sama lam numshe mayan hta mung dai ni, hkying 10 aten daram hta Myitkyina na rawt ai dek nbungli hte, num daw lahkawng lang bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai re. August shata 30 ya shani hta mung KIA masat 19 dap dung, Uhtang Yang makau grup yin de shamu shamat du wa ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai lam nga ai rai nna, Hka Ya bum, Bum Re bum maga de na Myen hpyen gumshem dap ni kawn mung, ginjaw ginra maga de laknak kaba kru lang kap bang ai lam nga ai re. August shata 30 ya shani hta mung KIA masat 19 dap dung, Uhtang Yang makau grup yin de shamu shamat du ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai lam nga ai rai tim, Hka Ya bum, Bum Re bum maga de na Myen hpyen gumshem dap ni kawn mung, ginjaw ginra maga de laknak kaba kru lang kap bang ai lam nga ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw August shata 30 ya shana daw hta mung, laknak machyu pala hte hpyen n-gun htaw ai mawdaw 21, daw hpum 142 hpyen dap de, du shatup sai lam hpe mung sagawn chye lu ai. Mungmyit Sinli, Mungji Ginwang, Tamu Nye, Bifa Jai mare na mare masha la langai hpe MNDAA hpyen hpung ni hpyen lahkawn sa ai aten gap sa kau da ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na na chye lu ai. August 30 ya shana hkying 7 jen daram hta Bifa Jai mare de MNDAA hpyen hpung ni hpyen lahkawn na matu du wa ai shaloi nta chyinghka sa akawk ai hpe lagut damya shadu nna dumhpau sanat hpai pru wa ai kaw MNDAA hpyen hpung ni ma ja kap bun ai majaw, ma langai a kawa Salang Lahpawk Zawng Dau asak 21 ning asak si sum mat ai, kahpu rai nga ai Lahpawk Zau Hkawng asak 24 ning gaw hkra lata kaw hkra hkala ai hte ya aten Tamu Ye Si Rung kaw sisi hkam la nga ai lam na chye lu ai. Mungmyit sanli ginra kata laknak lang nhpu nhpawng grai law nga ai. Myen hpyen gumshem dap ni mungdan asuya darum gam ahkang aya zing madu la kau ai hpang lagut damya manghkang, masha shada kyam sak hkat ai manghkang ni grai law wa ai majaw, mung shawa ni tinang a asak shim lum lam a matu sadi maja let nga ra ai aten ya na zawn re ai manghkang ni lang hte lang byin nga ai re hpe shi sawk kalang tang madun da ai. Shiga ni hpe ginlen ya ngut sai. Tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law.